Si siempre me lío, tío, el nombre. Hola gente, soy MJR7 y estamos en un nuevo vídeo de Stangle Guys y ciertamente os quería enseñar que pues bueno, que no sé si lo sabéis, pero van a poner un nuevo mapa. No os voy a decir cuál es porque es una sorpresa muy grande, que creo que la mayoría sabéis qué mapa es. Bueno, y quería deciros que quiero que veáis el ranking, está cargando y vayáis bajando. Y vamos a los tops por aquí, ¿vale? Vamos a subir. Ahí estoy yo, en el top 88. Y estoy a punto de subir a las 6000 copas y de subir al top 85. Vamos a subir hasta el top, vamos a intentar subir hasta el top 85. Así que vamos a darle unas cuantas partiditas. A ver si podemos ya subir aquí al top 85 del ranking mundial de los 100 mejores. O bueno, o con más copas. Os preguntáis, tú antes no estabas en el rankings, ¿verdad? Y ciertamente yo antes no estaba en el rankings. Lo que pasa es que, bueno, ahora pues que me he metido una viciada que flipas y bueno, pues que ahora estoy en el top 88, si no recuerdo mal. Y no sé qué pasa, ya empezamos. Sinceramente, no me puedo creer que me esté pasando esto ahora mismo. Sinceramente no me puedo creer que me esté pasando esto ahora mismo. Creo que llego, ¿eh? No llego. Vale, chavales, esta partida no la voy a borrar claramente. Voy a dejar que veáis. Voy a dejar que veáis lo que ha hecho Stangle Guys al tocar lo de los servidores. Hay mucha gente que dice. Hay mucha gente que dice de que los servidores están mejor, que ahora va mejor. Que no hay tanto. El ping no le sube tanto. Pero es que yo creo que la han empeorado. Porque ciertamente, tío, ahora no para de subirme el ping a mí, tío. Muchas veces hay una partida en la que yo he flipado, ¿eh? Ha llegado al 1040 de ping. Sí, sí. Como, como os estoy diciendo, que ha llegado a 1040 de ping, gente. Ciertamente que yo no me podía creer que hubiese llegado a 140 de ping. Y mirad el ping, tío. Vale, gente, creo que no voy a poder subir de copas, ya que... Mirad, me ha sacado la partida y todo. You disconnect word those cracks from the game. Check mi conexión. Tengo las 5 barras llenas y me dice mi conexión. ¿Estamos pájaros o qué? Encima estoy en la habitación del lado del router, ¿sabéis? No me lo puedo creer, chavales, tío. Es que están ilegales de verdad. Espero que la actualización del viernes por la del viernes o sábado por la noche o domingo por la noche metáis algo, o sea, mejoréis esto del ping. Que lo mejoréis, porque es que si no, no se puede jugar, ciertamente, tío. Hay que decir la verdad, es que si no, no se puede jugar. Vale, primera partida que nos deja después de 50 años. Bueno, nada. Ya hablaba antes de tiempo. Uy, casi me da eso. Mira, tío, si es que esto es la polla, Es la polla, de verdad. Cuando no falla el ping, fallo yo. Si es que mira, ¿y qué más? Pelotas. Joder, es que... Nada, es que me pongo a grabar y me pasa de todo. Es que me pongo a grabar y me pasa de todo. No, sinceramente, es que me pongo a grabar y me pasa de todo. Nada, que estoy eliminado. Joder, tío, chavales, tío, hijo, hostia, tío. Bueno, voy a intentar. Voy a intentar otra partidita y si no me... Y si no sale, pues ya sabemos lo que va a pasar, ¿no? Que, pues bueno, que no voy a... Voy a subir el vídeo claramente poniendo Stanley Guys, la habéis liado. Porque si no me dejas, si no me dejas jugar así.
Pues lo voy a poner, voy a subir el vídeo diciendo que esta colega se la ha liado, porque es que, mirad, es que no me deja jugar. Es que me pongo a grabar y ya, pues mira, el ping empieza a subir, no me deja jugar, no sé, no sé, no sé, de verdad que no sé. Me digo en serio, no sé, tío. No sé qué ha hecho Stangle Guys, no sé qué ha tocado. Hay gente que la ha ido muy bien, pero es que hay otros como a mí que me da como el puto culo a veces. Lo siento, hay que decirlo así de claro, como el puto culo. No digo nada, porque si no va a empezar otra vez. Bueno, nada. Nada, chavales, que me van a eliminar otra vez por el ping. Y pues bueno. Mirad, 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 mirad. Nada, pues que yo paso de jugar en estas condiciones. Y ahora, cuando todos están adelantados, me deja jugar bien. Es que este juego me sorprende, cada vez más me sorprende. A ver, a ver. Puedo clasificarme, no te digo que no, pero... No, tío. No, tío. No, nada. Nada, nada. Ha visto que me iba a clasificar. El juego ha visto que me iba a clasificar. Ha dicho, espérate, que le bajamos el ping. Hacemos que le vaya como el culo el juego. Para que no se clasifique. Madre mía, chavales. Me he clasificado con ¿cuánto de ping? ¿500? ¿600? Ya. Ya veo. Nada, que este vídeo no va a durar mucho. Yo pensaba que iba a durar un poco más. Ciertamente, bastante más. Porque, bueno, ya me he clasificado, ya tengo 6.000 copas, pero no estoy satisfecho. Vamos a ver. No creo que me clasifique aquí. Sinceramente, no creo que me clasifique aquí. O sea, y aquí me va perfectamente. Y aquí me va perfectamente. Nada, y aquí me va perfectamente el ping. Es que esto es de locos, chavales. Es de locos. Es de locos. Bueno. Qué suerte he tenido. Es que mirar mi personaje allá al fondo. Pero es que es de locos, chavales. Lo digo en serio, es de locos. Bueno, hermano, me pones aquí a no sé cuánto de pin y de repente me pones aquí a 60 de pin por ahí, tío. Es que es de locos. Bueno, ya nos hemos clasificado 8. Vamos a la final. Es que ya hablo, sí, ahora hablo desanimado. Pero bueno, ahora subiré el vídeo y estaré en directo ahora en Omelette Arcade. Sí, como habéis oído, estaré en directo en Omelette Arcade. Espero que os paséis por allí y me busquéis. Voy a estar en directo, pues, en Stangled Guys, subiendo por el ranking. Mira, tío. Mira, he perdido la partida. He perdido la partida por el ping, tío. Es que me tenía hasta los putos huevos el ping, tío. He perdido la puta partida de mierda por el ping. Justo cuando voy a ganar, empiezo a fallar el ping otra vez, tío. Es que me tenía hasta los huevos ya. Están legales si no cambiáis esto ya. Si no lo arregláis. Bueno, chicos, pues eso, que voy a dejar el vídeo por aquí. Espero que os haya gustado. Darle like, suscribíos. Y bueno, lo que he dicho, ir ahora a Omelette Arcade a mirar cómo juego a Stanley Guys. Y espero que el ping no vaya así, porque como vaya así, ya te digo yo que no vamos a jugar. Bueno,
Adiós, gente.